yeɣleq deg umkan iwumi qqaren Karubi Plage, ɛla ǧal imi d-ffɣen imezdaɣ n taddart Timluka, ɣelqen abrid akini imi ur ten-id-ssawḍen ara waman acḥal ayakini, donc ɣelqen abrid akini ass-agi n wass n lǧemɛa 14 ɣust 2020, bac ad d-beggnen lɣiḍ-nsen ɣef waya. Lexbar akini wwin-t-id, bien sûr, les réseaux sociaux, gar-asen wiya d la page Facebook n Radio Tizi Uzzu, twekked-it-id. Alors, awit leḥder-nwen, ma tewwim abrid akini, yezmer lḥal, umbeɛd ad d-tuɣalem, yeɣleq ubrid akini deg umkan akka i d-nnan, donc, au niveau n Karubi Plage. Donc, ḥadret iman-nwen ma tewwim abrid akini. Diɣen ad wen-nini, qqimet-d yid-neɣ, ad twalim isallen nniḍen i d-nettawi di Kabylie News Télévision, neɣ di le site www.toutizi.com, toutizi.com, anda ad tafem isallen yeɛnan tamurt n Leqbayel akk d tmura nniḍen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.